Molweni, igama lam ndinguAkhona. Ndicingile ke ukuthi masenze le ngxaki ebizwa ngokuba yi-partial quartet method of division. Into esizawuyenza ke ukuthi ndiza kunika, ndizawukha ingxaki entloko endizawufuna ukuthi uyisombulule. Nantsi ke, masithi sino-291, siyazibuza uba uya kangaphi ku-9, 8, 7, 3, 9, 5, 2. Ndijula nje amanani ke. Siyazibuza ke uba uya kangaphi u-291 ku-9873952. Eli nani ke ngu-9,873,952. Masithi ke u-291 umphindaphindwe ngu-1 ngu-291, kanti yena siyamazi naye u-291 umphindaphinde ngo-10 ngu-2910. Masike sikhethe amanye amanani esizowenza alapha esiphakathini esizawuthi sikwazi uqikelela ngawo uba u-291 uya kangaphi kweli nani eliphambeneyo. Yho, masithi ke ngoku ndizawukhetha ke noma yeyiphi impinda esinophindaphinda ngayo. Uyabona ke ibizawunceda kakhulu uba intaba etafile yakho, yho, uxolo, itafile yakho yophindaphinda uba ubunayo, ubunoyazi. Masithi ke ngoku 291 mhlawumbi umphindaphinde ngo-3 uzawuba ngubani ke? Mandizame ke ndiyibhale phantsi kwazele ndiqinisekise uba akho mpazamo ndizawuyenza. U-291 umphindaphinde ngo-3 ke, u-1 umphindaphinde ngo-3, u-9 umphindaphinde ngo-3 ngu-27, u-2 umphindaphinde ngo-3 ngu-6, u-6 umdibanise no-2 ngu-8. Loo nto ithetha uba ke u-291 ulingana no-873. He, uyayiqaphela phofu uba lo 873 sinaye apha kweli nani lethu. Loo nto ke ayithethi nto, siyabhala nje. Masiphinde sizame ke ngoku 291 umphindaphinde ngo-6. Sithi u-291 umphindaphinde ngo-6. Uba ke ingqondo yakho iyabaleka uzawuyazi uba ulo xa siyiphindaphinde umphindaphinde ngo-6 uphindaphinda u-873 kabini, asakunike elo nani. Kodwa masizame siyibale. 1 umphindaphinde ngo-6 ngu-6, u-9 umphindaphinde, okay, u-291 umphindaphinde ke ngo-6 1746. 1746. Ungazibuza, hayibo Akhona, kanti yintoni ingxaki yakho? Kutheni mane uzihlupha kangaka ngokubala ezi zinto? Hayi kaloku funeka uzibalile ngoba funeke ukwazile ukuqikelela, and ke ngoku funeka uqikelele into ezawulungelana nempendulo yakho yokugqibela ozawuyifumana. Masicinge ke ngoku ngale nto, ngu-9,873,952. Masizibuze ke ngoku, u-291 uya kangaphi ku-9 million? Uzaya kangaphi ke ngoku imillion? U-291 umphindaphinde ngo-3 izawuba ngu-873. Sifuna ke ngoku ukuthi sibe no-0 abaninzi emva kwalo 873. Ndicinga ke u-3, u-873, ngoba ke lo 8 lelona nani elikufutshane elisondeleyo ku-9. Okay, masithi ke ngoku u-873 uzawuba no-0 aba-1, 2, 3, 4. Itsho ke ngoku yenza imiliyoni loo nto. U-291 sizawuzibuza ke ngoku samphindaphinda kangaphi? 1, 2, 3, 4. Simphindaphinda ke ngenani elino-0 abayi-4. Loo nto ke siyiphindaphinda ke ngo-3, ngo-30,000, itsho isinike u-8, u-873 ono-0 abayi-4. Ngu-800 and, xa simphindaphinde ngo-3 ke ngu-873. Into esizawuyenza ke ngoku, sizawuthabatha le nto. U-2 uthabatha u-0 ngu-2, u-5, 9, 3, u-7 uthabathe u-3 ngu-4, u-8 uthabatha u-7 ngu-1, u-9 uthabatha u-8 ngu-1. Ngoku sishiyeke neli nani ke ngoku, 1,143,957. Yho, uxolo, ngu-52 lowa. Into esizibuza ke ngoku, leliphi inani kweli kula manani ecaleni esinawo? Uyabona iyanceda le nto yobana la manani asecaleni. Uba sifuna uhamba no-1, U-1746 lizawuba khulu kakhulu, kodwa singa mhlawumbi siphinde ke senze u-873 kwakho, kodwa ke ngoku kwafuneke siyenze ukuthi ibe kwi-1000. U-873,000 loo nto ilingana ke no-3 onoo-0 abathathu, 1 2 3. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku u-3 umphindaphinde ngo-291 ngu-873, kanti ke yena ke xa umphindaphinde ngo-3000 ngu-873,000. U-291 xa umphindaphinde ngo-3000 ngu-8000, ngu-873,000. Xolo, masizame ke ngoku ukuthi sithabathe ke ngoku eli nani. Siyathabatha kwakho, sawuthi u-2 uthabatha u-0, 5 uthabatha u-0 ngu-5, 9 uthabatha u-0 ngu-9, u-3 uthabatha u-3 ngu-0, u-4, hayi, u-4 mncinci. Kwawunyanzeleka ukuthi siyoboleka ke ngoku, kwawunyanzeleka ukuthi siyoboleka kwinani elisecakweni. Sizama ke uya kwinani elisekhohlo. Kulo 1 ke singaboleka lena, izawuba ngu-11. Lo 4 yena siboleke apha, ibe ngu-10 eliyana, le ibe ngu-14. Sawuthi ke ngoku u-14 uthabathe u-7 ngu-7, u-10 uthabathe u-8 ngu-2. Uyabona ke ngoku sino-270,952. Yeyiphi ke ngoku ezawuba sezantsi kweli nani? Khangeleka ingathi ke ngoku siyasondela ku-291 umphindaphinde ngo-6, ungenza u-1746, ufake ooziro ababini ke ngoku. Loo nto ithetha uba ke ngoku siyiphindaphinda ngabani? Ngo-6, u-600, u-6 onooziro ababini. Kwakho ke uyathabatha, yabona, ndisebenzisa lo 6 ke ngoba ebesesisebenzisile yana futhi ayizulunga. U-2 uthabathe u-0 ke ngu-2, 5 uthabathe u-0 ngu-5, u-9 uthabathe u-6 ngu-3, u-0 uthabathe u-4. Uyabona ke singaboleka ecaleni, kodwa masiyenze ngendlela engqalileyo. Masithathe phayana, kushiyeke u-6, sibe no-10 uthabathe u-4 ngu-6. Yabona lena kufuneka phinde siyoboleka kwakho, ibe ngu-16. U-16 uthabatha u-7 ngu-9, sishiyeke no-9. 16 uthabathe u-7 ngu-9. Sibolekile ke phayana, yiloo nto sino-16. Size ke ngoku sino-96,352. Kwakho ke ngoku ingathi kwawunyanzeleka siphinde siyoboleka, ingathi u-873 lelona nani elizawusondela ke ngoku ekubeni uba silibeke apha. Sithi u-873 onooziro ababini, samphindaphinde ngo-3 ke onooziro ababini, u-300. Ngoku sizawuphinde sithabathe 2 uthabathe u-0 ngu-2, u-5 uthabathe u-0 u-0, u-6 siboleke ibe ngu-8, u-16 uthabathe u-7 ngu-9. Funeke ngoku sifumane ku-9052 kwakho futhi. Heyi, uyasebenza lo 873. Siphinde sibeke kwayena ke ngoku. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku simphindaphinde ngabani? Simphindaphinde ngo-10. Loo nto ke ithetha ukuthi izawuba ngu-30. Sithabathe kwakho u-2 uthabathe u-0, u-5 uthabathe u-3 ngu-2, ushiyeke no-90. U-90 uthabathe u-87 ngu-3. Ndizama ukukhawulezisa ke ngoku okukuphindaphinda. Ngoku ke ngoku funeka siye ku-322. Sizawuya njani ke ngoku loo 322? U-291 ke ngoku usondele yena, uya kayi-1. U-291 sithabathe u-2 thabathe u-1 ngu-1, u-32 uthabathe u-29 ngu-3. Sinentsalela ke ngoku ka-3. U-291 akakwazi ukuya ke ngoku 31, yintsalela yethu ke ngoku. Uye kangaphi ke ngoku u-291 kweli nani likhulu? Uye kangaphi? Heyi, Hayi ke kulula, uzawuvele udibanise la manani wakho asecaleni, u-30 000 umdibanise no-3 000, umdibanise no-600, umdibanise no-300, umdibanise no-30. U-30 umdibanise no-3 ngu-33, umdibanise no-600 ibe ngu-900, 33 931. Ungathatha ke ikhaltyuletha yakho uzame uzibala uba le mpendulo siyifumene kakuhle. Sibe siyigqibile ke ngoku isum yethu. U-291 uya kweli nani kayi-33 931 onentsalela engu-31. Enkosi.